Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried y ffwythiant modwlws a sut ni'n datrys hafaliadau ac anhafaleddau sy'n ei gynnwys. Nawr, y ffwythiant modwlws ydy hwn, yn hafalu modwlws o x, neu os liciwch chi maint x. A mae golygu fod ni'n diastyru arwydd unrhyw rif sy'n mynd fewn iddo fo. Felly, enghraifft, yn fan hyn, os yw x yn dydyn ni 5, roedd o fewn i'r ffwythiant modwlws, mi fyddai yn hafalu modwlws o 5, sef maint 5, sydd jyst yn 5. Felly dydy'r rhif ddim yn newid. Ond, os yw ar y llaw arall x yn negatif 5, byddai yn hafalu modulus negatif 5, neu maint negatif 5, sydd yn hefyd, fel yn fan hyn, yn trallu fod yn positif 5. Felly mae pethau negatif yn newid i fod yn pethau positif wrth i ni ystyried i maint nhw. Ac os ni'n ystyried y graff ar gyfer y ffwythiant yma, os da ni'n gwneud set echalinau fy'n hyn, i fyny x o draws, yna byddai y ffwythiant modulus hefo siap v. Felly bod tebyg i hwn yn hafalu modulus x yn hyn. Felly mae gen hwn graddiant 1 ar gyfer rhifau positif, graddiant negatif 1 ar gyfer rhifau negatif, ond dydy'r graddiant ddim wedi cael ei ddiffinio os di x yn 0. Felly, dyn ni'n cael bod yn edrych llythyren fi me fan hyn os liciwch chi fel y siap. Nawr, dyn ni'n gallu datrys hafaliadau ac anhafaleddau sydd yn defnyddio y symbol modulus yma. Felly, enghraifft, sy'n ni'n gallu datrys modulus 3x at 4 yn fwy na 5. Nawr, i geisio darlunio beth sy'n mynd ymlaen yn fan hyn, fyddai drio gwneud graff ohono fo'n gyntaf. So, gyda gael gwneud set echelina newydd i fy'n hyn i gychwyn, so i fyny, x o draws. A wedyn, gan fi osam hwnna i fyny hefyd i chi gael gweld o. So cyn i fi ddod to modulus, beth am i fi dynnu llun yn gyntaf, just y llinell yn hafalu 3x at 4. Na ni newid yn lliw y fan hyn, defnyddio gwyrdd y fan hyn efallai. Ac yn fras, mi fysa yn hafalu 3x at 4 yn golygu bod ni yn mynd trwy 4 i fyny, yr rhyngdoriad yn 4, a mae'r graddiant yn 3. Felly eitha serth. Felly efallai, so ni'n cael rhywbeth fel yna ar gyfer yn hafalu 3x at 4. Ond wedyn, os dwi'n ystyried y modulus, mae'r modulus wastad yn positif. Felly, ar gyfer y darn yma'r graff, sydd yn fan hyn o dan yr echelin x yn negatif, mae fysa hwnna yn cael ei adlewyrchu i fod yn positif yn fan hyn. Felly, graff y modulus, mae'n dilyn hwn yn fan hyn pe mae o'n uwch ben yr echelin x. O wedyn, mae so'n adlewyrchu nes lygwch chi'n bawnsio i ffwr i fan hyn. Felly, yr graff y gyfer y modulus, wedyn cael yn inc i weithio fan hyn, dyna fo, mae so hwn yn fan hyn yn hafalu modulus 3x at 4. So mae'r un fath o 3x at 4 ar gyfer pethau sydd uwch ben yr echelin x. Ond os yw dan yr echelin x, dyn ni angen dod o fyny'r top. Felly eto, dyn ni'n cael siap v yn fan yma. Nawr, dwi'n gallu gweithio allan fod haid i hwn fod yn dim a draws 4 i fyny, roed yr rhyngdoriad y. So ni hefyd yn gallu gweithio allan be ydy'r pwynt yma fan hyn, ble mae'r 3x at 4 yn 0, o dy ddatrys hwnna'n yn fan hyn, ble mae 3x at 4 yn 0, wel, tynnu 4 o bob ochr, a wedyn rhannu fy 3, negatif 4 treian, dwi'n sôn amdano fan hyn. Felly mae'r pwynt yma negatif 4 treian a dim i fyny yn fan yna. Ond dwi wedi mynd oddi ar y llwybr dweud y gwir i be dyn ni'n drio wneud yn fan hyn. Dyn ni'n trio datrys yr anhafaledd. Dyn ni'n gofyn lle mae modulus 3x at 4 yn fwy na 5. Nawr, dyn ni'n sôn felly, os di hwn yn 4 i fyny, efallai sa 5 i fyny, rhywbeth fel hyn. So os na i reid llinell ddoredig i fan hyn yn awr, i ddangos lle mae yn hafalu 5. Dyn ni sôn am y darn o'r graff modulus sydd uwch ben hwnna. So, dyn ni sôn am y darn yma fan hyn, so mae x yn fwy na rhyw rif penodol dwi eisiau ffeindio fan hyn. A dwi'n sôn hefyd am y darn yma sydd yn fwy na 5. So mae x fan hyn yn llai na rhyw rif dwi angen i ffeindio. Na, sut dwi'n mynd i fynd ati wan a ffeindio yr rhifau yma? Wel, mae yna 2 beth dwi angen wneud. Yn gyntaf i ffeindio'r darl yma fan hyn, dwi angen ffeindio lle mae'r ffwythiant 3x at 4 yn fan hyn yn fwy na 5. So be dwi'n gwneud yn gyntaf ydy, dwi'n
cael gwared o'r symbol a modulus, a dwi jyst yn gofyn, reit, lle mae 3x adio 4 yn fwy na 5? A hwn fydde ddatrys, fydde dynnu 4 o bob ochr, mae 3x yn fwy na 1, a fydde rannu efo 3. Rannu efo 3 ddim yn newid y symbol yn y canol, cofiwch, efo anhafaledd. Felly, y darn yma felly, sydd gennym fi sydd yn fwy na treian. Mae'r bit yma felly yn mynd i fod yn treian a draws, a wedyn 5 i fyny y darn yma. Felly dyna ni hanner yr atab, a dwi'n deud hanner, oherwydd mae yna hanner arall fan hyn, dwi'n siŵr rhifa sydd yn llai na rhyw werth arall. Sut dwi'n ffeindio'r gwerth arall yma? Be ydy'r gwerth yma sydd ar y echelin x yma? Wel, i ystyried be ydy'r rhif yma, eto dwi'n mynd yn ôl at yr ffwythiant gwreiddiol yr un gwyrdd, a mae gofyn lle mae'r modulus yn fwy na 5, yr un fath a gofyn lle mae'r greiddiol, y 3x adio 4 yna, yn llai na negatif 5. So dyna dwi'n neud efo hyn, mae yna ail hanner i'r atab. Dwi hefyd yn gofyn lle mae'r greiddiol, y 3x adio 4 yna, yn llai na negatif 5. Felly y dechneg pan ydych chi'n gwneud hyn yn gyffredinol ydy, just defnyddio'r cwestiwn heb y symbolau modulus, a wedyn defnyddio'r cwestiwn eto heb y symbolau modulus, ond newidiwch yr arwydd yn y canol i wynebu'r ffordd arall, felly mae mwy na newid i fod yn llai na, a mae hefyd angen newid arwydd y rhif yma ar y pen, so mae 5 yn newid i negatif 5. Felly rwan dwi angen datrys hwn, dwi angen tynnu 4 o bob ochr, negatif 5 yn mynd lawr i negatif 9, a wedyn dwi angen rhannu fo 3, felly mae x yn llai na negatif 3. Felly y pwynt yma fan hyn ydy negatif 3 i'r chwith, a wedyn 5 i fyny. A wedyn yr ateb terfynol, ac mewn cwestiwn o'r math yma, mae'n bwysig fod chi yn sgwennu'r ateb terfynol. Dyn ni'n caniatáu unrhyw rif sydd yn fwy na treian, dyna dy'r bit yma, ond hefyd, dyn ni'n dweud neu, dyn ni'n caniatáu unrhyw beth sydd yn llai na negatif 3. Dyma di darn yma y graff. Felly mae hwnna'n dechneg i ddatrys y math yna o anhafaledd. Ond wedyn, mae gennych chi hefyd hafaliadau ydych chi'n gallu datrys. Un o'r math yna os rhywbeth fel hyn, 3 modulus x adio 4 yn hafalu 6 tynnu 2 modulus x. Nawr efo'n hyn i ddatrys hwn, mi eisiau ni meddwl amdan modulus x fel uned yn efo'i hun. Mae gennych fi 3 ohonyn nhw'r y chwith a negatif 2 ohonyn nhw ar y dde. Ac os fi'n adio fan hyn 2 modulus x i bob ochr, ar y chwith wedyn, fysa 3 modulus x yn mynd i fyny fod yn 5 modulus x. Ac ar y dde wedyn, os fi'n adio 2 modulus x iddo fo, mae'n diblannu. Hefyd, mae gennym fi rhifa 4 ar y chwith a 6 ar y dde yn dal. So dyna fo cam gyntaf, adio 2 modulus x i bob ochr. Wedyn, fydde dynnu 4 o bob ochr, mae 5 modulus x yn hafalu y 2. Wedyn, fydde rannu fo 5, i adael modulus x ben hun ar y chwith, mae 2 rhan fo 5 yn 0.4. Felly dwi angen i modulus x fod yn hafal i 0.4. Ond mae yna 2 atab posib i fan hyn. Naill ai, fydde gael x yn hafal i 0.4, oherwydd mae modulus 0.4 yn 0.4. Ond hefyd, neu, so ni'n gallu cael x yn hafal i negatif 0.4. Os y modulus o'r rhif yma hefyd yn positif 0.4. Ac i orffan, dyma ni math arall o hafaliad, felly os ydych chi'n gallu gael mewn arholiad, modulus 2x adio 1 yn hafalu 3 gwaith modulus x tynnu 2. Nawr efo hyn, i geisio darlunio'r ateb, beth sy'n ni'n gallu neud, os y estyn cyfrifennill graffigol allan. Gan gael wneud hyn yn nawr, mae'n gen i fel casio fx CG50 fan hyn, a wedyn o dan y graff mode, so ni'n gallu gofyn amdan, yn gyntaf, modulus 2x adio 1, ac i fan hyn, dwi angen mynd i'r option, a'r numeric yr F5, a gael yr absolute, dyna di'r modulus, a wedyn rhaid 2x adio 1 i fewn. A llinell nesaf wedyn, mae gen i fi 3 gwaith, a wedyn yn mynd i'r option numeric absolute eto, 3 gwaith x tynnu 2. So wedyn gobeithio, dwi'n mynd i gael y 2 graff. So yr un glas yn fan hyn ydy'r modulus 2x adio 1, a'r un coch wedyn ydy 3 gwaith modulus x tynnu 2. A beth ni'n chwilio amdan ydy y 2 le, dyn ni'n gallu gweld fan hyn, lle mae'r glas a'r coch yn croes torri.
Ac fan hyn, mae yna nifer y ffyrdd gwahanol o ddatrys hwn, deud y gwir. Ond i fod yn saff be fyddai'n neud ydy, fyddai'n sgwario bob ochr o'r hafaliad. Mae hwn yn gallu bod yn positif neu negatif, mae hwn yn gallu bod yn positif a negatif. Mae yna ddipyn o gyfuniadau. I fod yn saff, be fyddwch chi wastad yn neud efo hafaliad fel un sydd yn cynnwys ffwythiant modwlws ydy sgwario bob ochr. Mae hynna wedyn yn cael gwarad o'r symbol modwlws. So dyna ni'n neud efo'n hyn yn awr. Na ddefnyddio cyfacha sgwar yn hyn. So mae gen fi 2x adio 1 heb y symbol modulus. Dwi'n sgwario ar ochr chwith na fel yna. Ac ar y dde heb y symbol modulus, so gen fi 3 gwaith x tynnu 2. A wedyn dwi angen sgwario hwnna i gyd. Nawr, os dwi'n sgwario'r ochr chwith, fyddai ehangu hwnna fel 2x adio 1, lliosi 2x adio 1. Ar y dde, dwi angen sgwario'r 2 beth. Mae gen fi 3 yn gyntaf sydd angen cael ei sgwario. A wedyn dwi'n angen lliosi fo x tynnu 2 di sgwario. Na ar y chwith mae gen fi camos lycyn ni fan hyn. Cyntaf 4x di sgwario, allanol yn 2x, mewnol yn 2x a'r olaf yn 1. Wedyn ar y dde mae gen fi 3 di sgwario sydd yn 9, a wedyn mae gen fi x tynnu 2, lliosi x tynnu 2. Na fyddai barhau symleidio'r ochr chwith, 4x di sgwario, 4x ac 1 sydd gen fi fan hyn. Ar y dde, mae gen fi 9, fyddai ehangu hwn hefyd efo camo, cyntaf x di sgwario, allanol negatif 2x, mewnol negatif 2x o golaf plus 4. Wedyn, datblygu'r ochr dde yna, fyddai symleiddio'r grombach yn gyntaf, casglu terma, mae gen fi negatif 4x yn y canol. Wedyn, fyddai fentro lliosi allan, y 9 na ar y dde. So mae gen fi 9 lliosi x di sgwario, 9x di sgwario, 9 lliosi negatif 4, negatif 36x, a 9 lliosi 4 sydd yn 36. Na dwi'n sylwi nawr, mae fi'n lle allan le braidd ar y papur yma, felly yna i fentro neidio fyny fan hyn. Nawr i ddatrys hwn yn nawr, na i symud pob dim i fod ar un ochr yr hafaliad. Mae yna fwy o x di sgwario ar y dde na sy'n ar y chwith, felly yna i drio symud pob dim i'r ochr dde. Felly yn gyntaf, yna i dynnu 4x di sgwario o bob ochr o'r hafaliad. Neith hwnna cael gwared o'r 4x di sgwario o'r chwith. Ac ar y dde, fydd 9x di sgwario mynd lawr i 5x di sgwario. Wedyn, yna i dynnu 4x o bob ochr o'r hafaliad. Eto, neith o fynd o'r ochr chwith. A neith negatif 36x mynd lawr i negatif 40x. A wedyn, os yna i hefyd dynnu 1 o bob ochr o'r hafaliad, fy'n golygu fi gen fi ddim byd ar ôl ar y chwith. A wedyn fydd 36 mynd lawr i 35. Nawr, sy'n ni'n gallu wan trio ffactorio yr ochr dde fan hyn, ond dwi'n sylwi fod pob dim yn tabl 5, felly cam synhwyrol di rhannu bob dim efo 5 yn awr, 5x di sgwario mynd i lawr i 1x di sgwario, negatif 40 lawr i negatif 8, a wedyn 35 lawr i plus 7. Wedyn gobeithio fydd hi'n haws ffactorio hwn. So mae gynnu fi x ac x ar y cychwyn, a dwi'n chwilio amdan rhifa sydd yn lliosi i 7 adio i negatif 8. Wel, yr rhifau yma, dwi'n am ydy negatif 1 a negatif 7. Negatif 1 lliosi negatif 7, positif 7. Negatif 1 adio negatif 7, iawn, negatif 8. Wedyn, dwi'n gallu mynd at y naill ai yn neu. Naill ai x tynnu 1 yn dim, neu mae x tynnu 7 yn dim. A mae hyn yn deitha fi fod y naill ai x yn 1, neu mae x yn 7. A wwan, os mynd yn ôl at y cyfrig ennill na, a wedyn mae gen i fi dal yr datrysiad yn cael ei ddangos ar y sgrin. Os dwi'n mynd i graph solve yn gofyn am yr intersections, dyna fo, so mae'r un cyntaf lle mae x yn 1, ac os na i symud y draws, mae'r ail un, dyna fo, lle mae x yn 7. So dwi'n eitha hyderus mod i cael hwnna yn gywir. Felly dyna ni flas ar be fyddwch chi'n neud hefo'r ffwythiant modwlws, datrys hafaliadau, datrys anhafaleddau, plotio graff ohono fo. Ewch ymlaen efallai i drio mwy o gwestiynau hun yn awr efo'r deunydd sydd ar mathemateg.com. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.